জমি রেখেছে, 50 হাজার কোথায় চলে যাবে ওনার এখান থেকে যদি ব্যাংক না কাটে? আমরা চাই এই পদ্মবিল গ্রামীণ ব্যাংকের ম্যানেজার ক্যাশিয়ারকে এখান থেকে বদলি করা হোক, নইলে আমরা ছাড়বো না। আমাদের দাবি মানতে হবে। তালা ঝুলছে। আমাদের দাবি মানতে হবে। তালা ঝুলছে। টাকা জমিয়ে রেখেছে, 50 হাজার কোথায় চলে যাবে ওনার এখান থেকে যদি ব্যাংক না কাটে? আমরা চাই এই পদ্মবিল গ্রামীণ ব্যাংকের ম্যানেজার ক্যাশিয়ারকে এখান থেকে বদলি করা হোক, নইলে আমরা ছাড়বো না। আমরা আজকে পদ্মবিল গ্রামীণ ব্যাংকের সব গ্রাহকরা একত্রিত হয়েছি। আমাদের একটা অসুবিধা, গত কিছুদিন আগে আমাদের festival advance bonus দিয়েছিল আমাদের দপ্তর থেকে, পূজার ফেস্টিভ্যাল হিসেবে। ওই টাকাগুলো আমাদের গ্রাহকদের থেকে, যদি ওনার গ্রাহকদের লোন থেকে থাকে, ওই লোনগুলো ওই ফেস্টিভ্যাল অ্যাডভান্স থেকে কাটতে পারে না। লোন কাটা হয় মাসের শেষ বা মাসের ফার্স্ট। তাহলে ওনারা লোন কেটে ফেলেছে, তারপরেও আবার কেন ওনারা ওই festival advance bonus থেকে ওনারা লোন কাটছে? আমরা ওনাদের প্রশ্ন করেছিলাম, ওনারা বলছে, "আমরা কাটিনি, কম্পিউটার কেটেছে।" তো আমরা বলে Tarik sarigo, 4ta, 4:30 rok wngkhana, aphuru chini department, ICDS department theke chwngno proti bosorono advance bai bonus rio pujani upolokkhe. Bonus rikhai 2300 rio, hwnkhe advance khai abo khe tanjanai jat mase mase ta. Abo hwnkhe 5000 rio. Hwnkhe sarigo hapkha, hwnkhe ano ani dol ano phone khaikha, bonus bai advance hapkha, nwng nahaya da hinwi swngo. Hwnkhe ang tini nahaya kho, khwna school thangkha ang nahanai. Hwnkhe ang tei nini school thangkha, thana hwnwi Kalibari o Tarchongni pathoni aro Aadhaar bai tip khaiwi nahana hwnwi nai naikha. Hwnkhe ang khe nai naimani rang kokya. Ari tangwi 7000 rimani rang se kokya. Ang to saiman tongo 7000 wngnai. Hwnkhe rang se kokya. Olo khai check khainai di hwnwi ang check khaikha. Olo khai zero se nukjak su, 720 taka se tong su ani aro. Hwnkhe ari ani to loan paikha July maso, tamni bagwi aswk khe rang tankha. Hwnkhe ang o rang mankha hwnkhe ang center o gas tini twlangnai hinwi uansuk tongmani ta bwkhango. Hwnkhe kisa mesa cherai rok ta pujani season bwle. Hwnkhe belai no dukhu nangkha. Hwnkhe aboni bagwi no ang bo mijaj tongkha, center o thangwi onek per per wngkha, chini dol bai kok salaikha. Hwnkhe bui bai bo kok sahorkha, tangwi abo hai wngkha, olo khe ani nogo bo call khaikha. Hwnkhe abo bahai khe wngkha, olo khe ang Dipai no call khaikha, wngkoni Gramin Bank ni Dipai no. Mane ani obo hai khe obo hai khe rang tangwi bo tanjakha, ani loan to July maso no paikha. Hwnkhe bank o phai salai paidi hinwi sao. Hwnkhe ang 10:30 jora center o tongwi bank o taratari phaikha, haphaikha. Hwnkhe habwi manager bai kok sakha, cashier bai kok sakha, borok aphuru sao, Tini net se kwrwi bahai khe nini solution khai manai chwng. Ari net kwrwi hwnkha hwnkhe loan tan phuru kha, ingo rang tan phuru kha bahai khe net tong. Hwnkhe chakhai tangwi net kwrwi thangkha ba, hwnkhe koibar thangya khe nasingwi thangkha ang, diporni 1:30 jora nasingkha. Hwnkhe tobo net phaiya no phaiya, phaiya no phaiya wngkha. Hwnkhe ang tonglangliya, nogo cherai tongmani ang thang paikha, bai kol thang tong ang logi, tei koijon no tongo. Hwnkhe tini teisa phaiya ja somya tong thangkha do 1:30 jora no sakhana. Hwnkhe tabuk phaisukha, iko tabuk.